Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih. Soal yang keenam, pertanyaan yang keenam, tatakunan nang keenam, ma hiyal awaiqul arba'atu? Apa penghalang-penghalang yang ampat nang maulah kita tahalang daripada ibadah? Salah satu ibadah tu menuntut ilmu tuh. Nah, menuntut ilmu tuh ibadah. Ada nang mahalangi kita sehingga kita kada kawa menuntut ilmu. Bewirid ibadah, ada nang mahalangi kita sehingga kita kada kawa bewirid. Wa bima yakunu ilajuha, dan dengan apa adalah ilajuha, mengobatinya, tatambanya, bahasanya tuh. Tatambanya nang kaya apa? Ubatnya napa? Takira kita kawa maliwati jalan terjal nang ampat penghalang nang ini, kita tembus sehingga kita kawa beibadat. Wa ma asyadduha ilaja, dan apa yang paling bersengatan dari nang ampat nitu ilaja, tatambaannya. Nang di antara nang ampat nang paling sulit ditambahi nang apa? Jawab, al-awaiqul arba'atu, penghalang nang ampat itu, hiya, adalah, pertama, ad-dunya, dunia. Kita handak menuntut ilmu, kada jadi, karena dunia ni pang datang. Dunia napa? Harta, tahta, wanita. Nah, inilah harta. Karena maurus dagangan, maurus usaha, kada tulak ke pengajian, kada tulak ke pembacaan. Karena maurus usaha, kada tabaca wirid. Karena maurus usaha, kada kawa sembahyang bajamaah. Kan, dunia kalu tu. Lihati ha urang nang kada kawa tulak ke majlis, kada kawa tulak ke masjid untuk sembahyang bajamaah karena dunia. Wa ilajuha, dan tatambaannya dunia, tatambanya napa? Tatambaannya tu, ubatnya napa? Bila kada mangarti tu. Ubatnya napa? Ubat daripada dunia nitu. Sakira kita kada termasuk urang nang terhalang dari baibadah dengan sebab dunia. Ada tatambanya, ada. Tatambanya napa? Bit tajarrudi anha, dengan mengosongkan diri, anha, daripada dunia. Mengosongkan diri daripada dunia. Maksud kosong tu napa? Diri tu ya hati. Kosong hati dari dunia, maksudnya mengosongkan hati dari mencintai dunia. Nah, artinya dunia tu bulih haja di tangan, bulih haja di tangan, jangan sampai ke hati. Nang maulah kita kada kawa lagi baibadat, kada kawa lagi baamal. Urang-urang wali tu sugih banar, banyak nang sugih-sugih. Guru Sakumpul tu sugih. Ada kisah ai guru tu, sabulan ni berapa miliar kah sidin anu besedekahnya an daripada sidin kada maandak dunia di hati sidin. Kada maandak dunia di hati sidin. Guru di Gampa tu sugih banar sidin jua. Berapa miliar kah bisi harta, jakat sidin haja berapa. Tapi sidin kada maandak dunia di hati sidin. Hati sidin tu tajarrud, sunyi, sunyi daripada dunia, sunyi daripada mencintai dunia. Nah, itu jadi tatamba dunia itu basunyi-sunyi daripada dunia. Maksudnya napa? Basunyi-sunyi itu mengosongkan hati dari mencintai dunia. Jadi sunyi ini sunyi hati lah, bukan sunyi tangan, kada, di tangan dunia kada papa. Letakkan duniamu di tanganmu, maka kada akan memudaratkan akan agamamu. Kada akan mudarat. Orang-orang sugih nang dunia itu sekadar di tangan haja, ya kawa menuntut ilmu, kawa sembahyang berjamaah, karena dunia di tangan haja, di zahir haja. Nah, itu yang pertama, penghalang ibadah tuh. Lihat ya ikam, orang tua kada kawa menuntut ilmu, kada kawa sembahyang berjamaah, kebanyakannya karena dunia. Yang kedua, al-khalqu, makhluk. Nah, makhluk kada kawa beribadat, kawan datang. Kada kawa sembahyang berjamaah, kawan membawa berjalanan. Nah, kada kawa baca Quran, kawan datang beilang. Makhluk aja tuh, makhluk aja. Saurang handak mutalaah di kamar, ibadah nih. Handak baca Quran di kamar, datang si kawan nih tuh ke kamar menjingok, begaya, bepandir inya, taganggu. Nah, handak ditagur, disariki, disuruh keluar, katia calon kakak ipar ja. Nah, ngalih banar. Wa ilajuhum, tatambanya makhluk tu napa? Sakira kita jangan termasuk orang nang terhalang ibadah dengan sebab makhluk. Tatambanya napa? Tatambanya nih bit tafarrudi, dengan menyendiri. Bit tafarrudi, dengan menyendiri, anhum, daripada makhluk. Jangan tapi bakawan. Jangan tapi bakawan. Jangan tapi bakawan. Handak bakawan, bakawan lawan musannif tu ikam. Buhan kitab-kitab tu musannif wali-wali, mutala ikam bakawan kitab Bajuri tu pengarang matannya sikung, pengarang sarahnya sikung, pengarang hasyiahnya sikung, tiga ikam kawani. Ayo. Handak bakawan Allah Ta'ala, baca Quran, bakawan Nabi, baca salawat, bakawan wali, baca manakib. Bakawan para musannif kitab, bacai kitabnya. Di mana lagi ikam handak nang bakawan urang talalu? Bakawan tu ala kadarnya haja. Amun ikam talalu asik bakawan lawan manusia ne, tahalang ikam baibadat. Tahalang ikam baibadat. Ikam di luar selama libur sabulanan, asik bakawan, mana kawa tabaca Quran? Mana kawa tulak ka Bungin mangaji, urang bus tarawih tulakan, paraknya rumah ya tu, kada sini tulakan sabulanan, mambuang banar ka Bungin itu. Yang ketiga, asyaitanu, syaitan, hantu. Wa ilajuhu, tatamba syaitan, bil muharabati, dengan memerangi, lahu, bagi syaitan. Memerangi bagi syaitan. Itu dilawan syaitan tu, jangan tunduk lawan bisikan-bisikan syaitan. Yang keempat, an-nafsu. Nafsu, nang katuju, nafsu tu sifatnya napa? Katuju santai, katuju nyaman, katuju lapang. Sifat nafsu tu, dan sifat nafsu tu napa urangnya? Pamuyakan, pambusanan. Nah, cepat merasa lapah. Nah, kita tu baibadat asa muyak karena kita baisi nafsu, dikarasi, dilawan. Menuntut ilmu tuh asa lapah sudah nah, nafsu. Menuntut ilmu asa bosan sudah, asa handak ampih sudah pesantren, nafsu. Karena memang sifat nafsu pambusanan, pamuyakan, capat marasaakan lapah. Wa ilajuha, bermula tatambanya nafsu, bil qahri, dengan memaksa, laha, bagi si nafsu. Paksa. Kulir balajar, paksa. Kulir baca Quran, paksa. Walau sedikit. Kita ada tagaritik di hati nang lintah khatar samawiyah, handak baca Quran. Disyukuri ilham nitu, disyukuri garitik hati nang dari Allah tuh, disyukuri. Baca Quran, walau salambar, walau satangah lambar, walaupun nafsu kulir. Itu urang mensyukuri itu. Tagaritik hati, handak mutalaah. Ambil kitab, baca, biar sedikit mutalaah. Nah, kaina disyukuri, disyukuri, disyukuri nitu, akhirnya kaina ikam datangan tarus tuh garitik hati nang kebaikan nang dari Tuhan nitu datangan. Kita syukuri pang, la in syakartum la azidannakum. Nah, kaina betambah tarus tuh, kaina akhirnya nang asal salambar baca Quran dapat taufik hidayah, jadi dua lambar, jadi tiga lambar, jadi ampat lambar. Nah, itu mula-mulanya dengan dipaksa, nafsu tuh dipaksa, dipaksa. Memang kalau nafsu kulir tarus, handak ini, tapi sebatas handak haja. Handak mutalaah, sebatas handak haja. Pada baiknya Allah Ta'ala sudah mengirim taufik hidayah, mengirim hidayah. Mutalaah ikam, asa handak mutalaah haja. Nang manimbulakan keinginan handak mutalaah tu Allah tu. Tapi karena kita kada bersyukur, kada kita terima garitik hati itu, akhirnya ini datang hilang, datang hilang, datang hilang, akhirnya kada datang lagi. Kada disyukuri jua jar Tuhan, kada disyukuri jua. Kada mau memaksaakan nafsu nang pangulir nang ini untuk taat ibadah itu. Wa asyaddu hadzihil awaiqi, bermula paling bersengatan ini penghalang. Wa as'abuha, paling sulit ini penghalang, ilajan, tatambanya. Paling sulit nang mana? Nang di nang ampat nang ini nang paling sulit ditambai, an-nafsu, yaitu nafsu. Inya membedaakan, salah satu cara membedaakan ini garitik dari nafsu kah, dari syaitan kah. Kalau syaitan tu bisikan nang kada baik tu biasanya bila kita kada hakun, bila kita menulak, inya ampih di situ, datang dari nang lain pulang. Itu syaitan. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim. Syaitan tu bila kada kawa, misalnya ujar syaitan, caka ikam artinya mencuntan. Dendak ja ikam. Hilang nih tu, tu dari syaitan tu. Kena datang dari dalam, caka ikam bezina. Dendak ja kita. Caka ikam di syaitan, nah hilang tu. Caka ikam artinya mencuri. Nya lain-lain. Cepat hilang, langsung timbul bisikan nang lain, nang kada baik. Itu dari syaitan. Tapi kalau dari nafsu, nah nafsu ini mucil. Nafsu ini mucil, jar nafsu, caka ikam ampih sekolah pesantren, lapah pesantren. Lalu ikam bisiki, apa aku ampih pesantren? Nah, abah kasian maungkusi aku, mama kasian mancariakan duit sagan diaku, duit nukar kitab macam-macam. Mun aku ampih kada tabaca lagi kitab, mun aku ampih artinya kasian abah mama kaciwa. Nah, kaina datang pulang tuh. Ampih haja sudah, ampih haja. Nitu tarus, bila kada sampai berhasil tuh. Nah, itu nafsu tuh, nafsu. Itu bisikan nafsu nitu. Karasi, dikarasi. Dan memang nafsu itu perkara nang paling sulit ditambahi. Wadzalika, bermula yang demikian itu, li asbabin katsiratin, karena sebab nang banyak. Minha, setengah daripada asbab nang banyak itu, di sini ada tiga. Yang pertama, kanapa mati nafsu itu paling sulit ditambahi, paling sulit diobati? Ada tiga di sini disebutkan. Minha, sebahagian daripada asbab itu, pertama, annal insana, bahwasanya manusia, la yumkinuhu tajarrudu anha, kada mungkin akan si insan, at-tajarrudu anha, bersunyi-sunyi, anha, daripada nafsu. Arti bersunyi-sunyi apa? Balapas daripada nafsu. Kada kawa. Nafsu tu ya diri kita nini nah. Kada kawa bila kita artinya maanu nafsu, misalnya handak ini kita karasi sama sekali, kada kita tulusakan nafsu handak makan. Nafsu makan timbul. Ku karasi, ini nafsu nih makan nang ini, aku handak makan. Mati kita. Mati kita. Jadi nafsu itu bukan dikarasi sama sekali. Amun kita karasi, mati, kita nang mati. Karena nafsu ini kada berpisah lawan diri kita. Jadi bukan memerangi nafsu itu untuk mematiakannya. Mun mematiakan, kitanya nang mati. Jadi nangapa nafsu itu diubati, ditambahi untuk mengarahkan. Nah, mengarahkan nafsu ke jalan nang diridai Allah Ta'ala. Itu diarahkan aja, bukan dimatii. Apalagi dicekik misalnya. Mencekik diri saurang. Jadi nafsu itu bukan dimatii, tapi diarahkan. Nah, maarahkan itu dengan memaksa, kita paksa. Nafsu kita kulir untuk baca Quran, kita paksa. Nafsu kita kulir baca salawat, kita paksa. Nafsu kita kulir menuntut ilmu, kita paksa. Nah, itu mengarahkan si nafsu kepada hal-hal nang diridai Allah Ta'ala. Kada mungkin bersunyi-sunyi daripada nafsu, kada kawa berlepas kita. Kada kawa berlepas daripada nafsu. Nafsu itu kan, nafsu itu memang diri kita, kita nih nah. Nah, nang punya keinginan-keinginan, keinginan nang kada baik, innan nafsa la ammaratun bisu. Nafsu tu menyuruh, nafsu nang kada baik, nang masih belum dapat cahaya ilahi, itu selalu menyuruh nafsu dengan nang kada baik. Nafsu tu menyuruh nang kada baik. Yang kedua, annal insana, bahwasanya manusia, la yumkinuhu, kada memungkinkan akan si insan, qahruha, memaksakan nafsu, wala qam'uha, dan menghilangkan nafsu, atau mengalahkan nafsu, bimarratin, dengan sekaligus. Sekalian tu sekaligus maksudnya. Kada kawa manusia ini kada kawa memaksakan nafsu, mengalahkan nafsu sekaligus. Bimarratin, sekaligus. Marrah tu sekalian, sekaligus maksudnya. Kasyaitan, seperti syaitan. Nah, syaitan datang. Nah, mbah kita tolak atau kita auzubillahi minasyaitonirrajim, lenyap syaitan itu. Apalagi kita berlindung lawan Allah Ta'ala, mahadapi syaitan tuh capat hilang inya. Karena ibarat umpamanya tuh syaitan tuh nang kaya anjing. Ketika inya manggunggong tarus, kiau ampunnya anjing. Ujar kita, wahai ampunnya anjing, nah, ni nah mengganggu aku tarus nah. Nah, jadi ampunnya anjing kena menangkap anjingnya nah, handak maanu kita, handak menggigit kita nih tu. Selamat kita. Jadi mengalahkan syaitan tu, kembaliakan ke Allah Ta'ala, balindung lawan Allah nang Maha Mencipta. Selesai. Mun nafsu napa? Kada kawa diapai, nafsu tu ya diri kita nang masih punya keinginan-keinginan nang kada baik, nang masih punya keinginan menentang Allah. Kada mau tunduk lawan nang disuruh Allah. Karena memang nafsu ini kulir di nafsu andaknya, muyak di nafsu, busan di nafsu, lapah di nafsu. Yang ketiga pulang, amun dikalahakan kada kawa jua sekaligus, annahu bahwasanya la yumkinu kada mungkin muwafaqatuha mensesuainya si nafsu. Nah, kada mungkin mensesuainya si nafsu lil abdi bagi hamba. Kada mungkin manuruti nafsu tu bagi hamba, ala ma atas sesuatu, yaqsiduhu yang menghendaki hamba, hu akan itu ma, minal ibadah daripada ibadah. Lalu kita kada kita karasi, kaina artinya kaina haja aku nah mahadang nafsuku rajin haja. Kada cagaran. Kada cagaran. Tuh dikatakan kitabnya nih, kada mungkin mensesuainya si nafsu, manurutinya nafsu bagi hamba atas apa nang dikahandaki hamba daripada baibadat. Aku kaina haja baca Quran nih. Kaina bila aku nyaman, santai, nyaman. Kada cagaran. Sanunu kaina baca Quran ada hal nang selain ridha Allah, nang memang itu disenangi nafsu, nang itu dikatujui nafsu. Nafsu tu katuju dipuji, katuju disanjung. Misalnya contoh, tegerak hati handak baibadat, handak baibadat di sini contoh misalnya sadakah. Ah, kaina haja basadakah, mahadang ikhlas. Nah, nafsu nih, nafsu. Kada cagaran basadakah inya. Sanunuh basadakah ada tujuan lain. Nangapa? Nang kada suah basadakah, ti muhini rajinan basadakah. Nangapa garang? Ih, soalnya handak bacalon DPR. Nah. Handak bacalon jadi dewan, handak bacalon jadi pemimpin, nang asal pamalar jadi dermawan. Kanapa? Karena inya baibadat semacam sadakah nang itu didorong oleh nafsu nang ternyata ada punya keinginan kuat. Ada hal-hal nang memang si nafsu itu handak memperoleh itu, dan ternyata jalannya untuk itu mesti dengan ibadat. Mau tu rajin baibadat si nafsu tu, mau tu rajin baibadat. Urangnya manangah baca Quran. Tapi karena kebetulan inya itu suara harat, bisa mengaji balagu, inya kada membaca Quran kada inya. Biasa hari biasa, hari biasa. Inya mahadang ikhlas baca Quran, mahadang rajin baca Quran. Ada cagaran, ada cagaran nafsu tu kena nang istiqamah baca Quran, rajin baca Quran, kada cagaran bila kada dipaksa, dilatih. Sanunuh kena inya baca Quran. Oh, karena cagaran musabakah. Musabakah kena bila aku manang dipuji urang. Nafsu haja nih katuju. Musabakah bila aku manang kena dapat duit banyak. Nafsu haja tu. Nah, karena ada keinginan dari si nafsu nang kada kawa mencapai dari apa keinginannya itu kecuali dengan ibadat. Mau tu si nafsu baibadat. Akhirnya rajin baca Qurannya. Balatih-latih inya, mangancang-ancang urat gulu. Mengaji di kamar, nah, mengaji tarus di kamar, latihan tarus. Quran dibaca baik, tapi karena dorongan baibadat itu nafsu, jadi kada baik, jadi kada baik. Gitu. Nah, ini beratnya nafsu tuh, beratnya nafsu. Soal nang ketujuh, malladzi yanbaghi lil abdi, sesuatu apa gerangan yang pantas bagi hamba, ayyuljima, bahwa dia bisa mengendalikan, bihi, dengan sesuatu itu, nafsahu, akan nafsunya. Sesuatu apa gerangan dengan apa gerangan, malladzi, apa gerangan sesuatu, malladzi, apa gerangan sesuatu, yanbaghi, yang seyogianya, lil abdi, bagi hamba, ayyuljima, bahwa dia mengendalikan, bihi, dengan itu sesuatu, nafsahu, akan dirinya, sehingga nafsu terkendali. Ibarat kuda nang liar, nah, asal kuda tu liar, dapatnya dicuk di hidung, kawa dikendaliakan. Nah, nyaman tu, kawa diarahkan handak ke mana, handak ke situ, handak ke sini. Nah, jadi sesuatu nang apa nang si hamba ni kawa mengendalikan nafsunya. Amun kuda ambil tali cucuk di hidung, nah, tasarah haja, dilatih pang jua. Tasarah haja nang maarahkan ke mana, nang bukah nang dua tiga pal, nang tahan haja kuda nitu, saurang maka nyaman di atas. Nah, jadi jawab, yuljimuha, mengendalikanlah seseorang akan nafsunya, bilijamit taqwa, dengan kendali takwa, lillahi subhanah, bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa tu pang sudah tu. Sakira nafsu ini taarah, nafsu ini terarah kepada nang baik. Nah, dan kita kada kawa kita takwa kepada Allah kecuali kita kenal dengan Allah. Kaya apa kenal? Nah, kenal tu ada dua. Ma'rifat zauqiyah, ma'rifat, nah, ilmiyah. Kenal lawan Allah secara rasa, kenal dengan Allah secara ilmu. Nah, bila kita kenal lawan Allah, kita kawa tu takutan lawan Allah. Kalau kita kenal dengan Allah, kita kawa artinya melaksanakan apa nang diperintah Allah. Nah, itu tu takwa tu. Jadi mengendalikan nafsu tu dengan takwa. Kemudian soal yang kedelapan, mahiyal awaridu, apa gerangan penghalang, artinya kalau awak itu penghalang sama sekali, mulai awal sudah handak baibadah kada kawa. Nah, jadi kalau itu awaiq, awaiq. Kalau awarid itu pengganggu-pengganggu. Mahiyal awarid, apa pengganggu-pengganggu, allati ta'taridul abda, yang mendatang akan si hamba, wa tusyghiluhu, dan menyibukkan itu awarid akan hamba, anil ibadah, daripada baibadah, daripada baibadah fokus maksudnya, daripada baibadah istiqamah maksudnya. Nya asa rajin baibadat. Kena datang pengganggu nih, akhirnya kada kawa fokus baibadat. Padahal nya sudah kawa baibadat, penghalang nang ampat kaya dunia, di dunia inya dikosongakannya hatinya daripada dunia. Makhluk, inya kada bakawan lagi lawan makhluk. Syaitan diperanginya dengannya berdoa minta perlindungan lawan Tuhan. Ampat, nafsu, nafsunya dipaksanya untuk baibadat. Ternyata imbah sudah inya kawa membuang, maliwati nang ampat penghalang tadi, ketika baibadat ada pengganggu-pengganggu yang bisa mencegah si hamba daripada fokus baibadat, daripada istiqamah baibadat. Jawab, العوارض التي تعترض العبد وتشغله عن العبادة أربعة. أربعة. Pengganggu-pengganggu yang mendatang itu awarid akan hamba. وتشغله dan menyibukkan itu awarid. Menyibukkan itu awarid akan hamba. عن العبادة daripada ibadah, أربعة ampat. وهي pertama nang ampat nitu الرزق, rejeki. Nah, kadang-kadang urang tu sudah baibadah kepada Allah, tiba-tiba tagarik di hati, talintas, amun aku baibadat haja saharian samalaman, kayapa rejeki anak biniku? Nah, kayapa inya makan? Nah, akhirnya terganggu ja baibadat. وقطعه memutuskan itu rezeki nang menjadi pengganggu, kayapa caranya? بالتوكل على الله سبحانه وتعالى, dengan tawakal lawan Allah. Masalah rajaki, jangan ikam kaya ikam di pesantren nih. Gara-gara ikam mamikirakan masalah rajaki, amun aku sekolah pesantren nih, kayapa kaina aku mangumpulakan duit sagan babini. Nah, akhirnya hanyar kelas dua, kelas tiga ampih pesantren, timbul jadi pedagang di pasar. Nah, timbul jadi penarik bica, timbul jadi tukang ujik. Nah, tu rajaki tu pengganggu tu, pengganggu banar nih tu rajaki tu. Kapada solusinya napa? Memutuskan itu pengganggu rajaki napa? Dengan tawakal lawan Allah. Masalah rajaki, Allah Ta'ala nang menjamin. Manusia haja dijamin Tuhan rajakinya. Apa binatang haja dijamin Tuhan rajakinya. Binatang, samuaan binatang, manusia, samuaan binatang, Allah Ta'ala menjamin. Kitalah manusia nang baakal kada dijamin Tuhan. Wah. Tawakal. Selama ini pang buhan ikam di pesantren suah lah kalaparan? Nah lo, makan ha. Malahan kuitan hakun menjinguk hari-hari untuk maatari ikam. Kan syukurnya. Tu siapa nang manggarakakan hati kuitan nang kaya itu? Allah. Hakikatnya Allah nang memberi rajaki liwat kuitan ikam. Bahari tu waktu pesantren ada ai jua kekhawatiran. Bahari waktu anu tuh, hanya kaya apa arwah abah ni maungkusi, kaya apa. Waktu aku di Martapura tuh, setahun kan di Martapura, kabakaran Pasar Barabai itu, kabakaran Pasar Barabai. Termasuk toko arwah abahku tuh. Arwah abah tuh kabakaran, habis barang. Sapasaran pang kebakaran ini tuh. Jadi bahari HP kadada, tapi ada telepon umum. Nah, ini teleponnya ke Barabai, kaya apa bah ulun. Kan ada jua kekhawatiran nih. Pesantren belum tamat lagi, hanya kelas satu kah, kelas dua di Darussalam tuh. Dapat ujian nang kaya itu. Teleponnya arwah abah. Kaya apa bah? Mama aja, tarusannya mengaji, tarusakan aja. Nang kaya apakah? Kuitan mausahakan nang penting anak terus tetap belajar, terus tetap menuntut ilmu. Kan siapa nang menjamin tuh? Allah Ta'ala liwat kuitan. Liwat kuitan. Yang ketiga, yang kedua, al-akhtaru, kekhawatiran-kekhawatiran, mimma, dari sesuatu, yakhafu, yang dia takutkan, au yarjuh, atau yang dia harapkan. Kekhawatiran-kekhawatiran itu, amun aku pesantren haja, kaya apa aku? Kaya apa kena aku becari? Kaya apa kena aku bebini? Di pesantren kada dilajari cara behuma. Di pesantren kada dilajari cara bedagang. Di pesantren kada dilajari artinya cara untuk napa, bakabun misalnya. Tu bahari lah. Bahari ada aku waktu nang menuntut ilmu tu ijazah kadada, bahari pesantren tu kadada baijazahan. Kada kaya wayah ini pang. Pesantren kadada ijazahnya, kada kawa nang handak jadi macam-macam, ada kekhawatiran jua. Bahari tu memang itu mesti kita liwati, kekhawatiran-kekhawatiran itu ada. Kaya dari apa nang ditakut, mun kaya ini aku pesantren kadada baijazah, 6 tahun sekolah pesantren, 7 tahun aku di Barabai itu, 7 tahun di Barabai itu, ijazah kadada. Ada kekhawatiran-kekhawatiran. Kaya apa kena masyarakat nih? Badagang kada bisa, bacari kada bisa, bahuma kada bisa. Kaya apa wan arwah abah meninggal, kaya apa wan kuitan meninggal, kaya apa aku hidup, kaya apa aku maungkusi bini, kaya apa aku mun baanak, kaya apa. Ada kekhawatiran-kekhawatiran itu nang ditakutakan. Au yarju, atau kekhawatiran dari apa nang dia harapkan. Inya maharapakan ini musti kada tercapai. Inya maharapakan karena menuntut ilmu tu, tapi talihati, oh, nyamannya guru si A, guru si B, guru si C. Musti aku kada kaya sidin. Kaya apa aku, kaya apa aku. Padahal itu mesti kita liwati itu. Jangan dibiarkan kita menyerah di tahap itu. Wa qat'uhu, memutuskan itu perkara, memutuskan itu apa, memutuskan itu awarid yang bernama akhtar ini napa, memutuskan itu akhtar kaya apa caranya? Bitafwidhi, dengan pasrah. Tafwid, pasrah, ilaihi azza wa jalla, kepada Allah. Pasrahkan aja. Masalah masa depan aku misalnya kaya tadi masa pesantren, aku amun sama pesantren 6 tahun, 7 tahun, ijazah kadada, tu bahari lah. Kaya apa aku? Begawi kada bisa jua, bedagang kada bisa, karena di pesantren kadada dilajari cara menawarkan barang, cara menerima barang, kada bisa jua. Nah, itu jalannya napa? Mudah. Sarahakan ke Allah Ta'ala aja gin. Nah, sarahakan ke Allah Ta'ala. Yang ketiga, syadaid wal masaib, kesulitan dan musibah. Nah, kadang-kadang kita dalam beribadah, ambil contoh beribadah itu menuntut ilmu, macam-macam musibah, macam-macam kesulitan kita jalani, kita tamui. Hilanglah sandal, hilanglah salawar, hilanglah baju. Untung kada hilang burung, ya lah. Bisa haja saurang kada apik. Bapadah kuitan hilang, bapadah kuitan hilang, saurang kada apik. Tuh banyaknya tuyukan baju tuh di dadayan situ. Baju bubuhan ikam aja nih tuh. Hilang baju. Bapadah diambil kawan hilang. Saurang nang mandada ditiup angin gugur ka rumput, kada hakun lagi manjumput, kada hakun lagi maambil. Sama rantang tuh, bila kulir mambasuh tuh, kulir maatar, akhirnya kada makan, balapur-lapur ka kuitan. Lapah pesantren, Ma ai. Oh, kada makan seharian. Oh, jar. Nah. Abut kuitan. Pesantrennya kada memberi makani. Saurang nang kulir, kan, daripada nafsunya nih. Kulir mambasuh rantang aja kulir. Ya, apa kisah? Maka bila sudah rantang tu rigat, kulir banar tu, timbayai lagi. Lapor ka kuitan, hilang, Ma ai, rantang ulun diambil kawan. Napang? Saurang nang kada apik. Dalam menuntut ilmu tu memang ada musibah, ada kesulitan-kesulitan, asyadaid, kesulitan, wal masaib, dan musibah. Itu, hilang sandal, hilang baju, hilang apa. Wa qat'uha, memutuskan itu kesulitan dan musibah, bisabri, dengan bersabar. Inda nuzulis syada'id, ketika turunnya itu kesulitan. Yang keempat, anwa'ul qada, macam-macam takdir. Al-waridat, al-waridatu atau al-waridati, yang mendatang, alaihi, atas itu orang. Macam-macam ketentuan. Membaca waridat itu boleh dua, al-waridati sifat bagi anwa. Al-waridatu tu sifat daripada, kalau ikam baca al-waridatu, naat kepada anwa. Kalau dibaca al-waridati itu lil mujawarah, karena menghormati jiran tetangga. Mujawar tu karena berdekatan. Jadi membaca waridati boleh, waridatu boleh. Anwa'ul qada'il waridatu alaih, macam-macam takdir, macam-macam ketentuan yang mendatang atas itu orang. Macam-macam takdir nang berbeda. Dahulu, waktu menuntut ilmu semangat, itu takdir Tuhan nang baik. Begitu setahun 2 tahun keadaan berubah, nah, takdir Tuhan sudahnya dihukum, rancak dihukum di pesantren, rancak dihukum di pesantren. Nah, itu ketentuan Tuhan sudah. Maulah inya, sakira inya napa, sakira inya ampih di pesantren, kada kawa istiqamah menuntut ilmu, kada kawa bagus menuntut ilmu. Nah, itu dengan macam-macam kejadian, kejadian itu ya takdir tuh. Padanya baik pesantren, berkhidmat lawan pesantren. Karena kada tahan menahan nafsu, timbul tagawi hal-hal nang kada bagus. Akhirnya napa? Nang menuntut inya dihukum, disorsing, bahkan diampihi. Nah, itu ngarannya macam-macam takdir Tuhan. Nah, itu masih dilewatin itu. Wa qat'uhu, memutuskannya, birridha, dengan ridha, inda nuzulil qada, ketika turunnya itu takdir Tuhan. Ketika bertempatnya takdir Tuhan lawan diri, kita dituntut ridha dengan takdir itu. Jangan ada penyesalan, "Kenapa aku kayak ini? Kenapa aku kayak ini?" Jadi bila hati tu ridha dengan takdir Tuhan, bila hati tu sabar ketika kana musibah, bila ada nang hal-hal, perkara-perkara nang dia takuti, dia harapkan, itu sarahkan aja ke Tuhan. Masalah rejeki, betawakal, beingkut lawan Tuhan. Nah, nyaman tu ibadah tu, nyaman beibadat, nyaman beibadat. Nah, tapi apakah kita kawa langsung beibadat? Apakah kita kawa langsung beibadat? Kada kawa jua bila kadada pendorong, pembangkit, atau dalam istilah anu, pemberi semangat, atau dalam istilah wayah ini motivator. Motivator. Nah, pandir nah, asa ini kita mendengar pamandiran sidin itu jadi semangat lagi untuk taat, jadi semangat lagi untuk ibadat. Itu ngaran motivator, ngarannya motivator. Tapi kebanyakan motivator nang di dunia ini memberi semangat untuk bekerja aja, memberi semangat untuk mengurus dunia aja. Nah, jadi perlu ada pembangkit, sakira kita rajin beibadat. Jawab, al-bawa'its, pembangkit itu isnani, dua. Wahuma, bermula keduanya itu, satu, ba'isul kasali anit ta'ah, pembangkit malas daripada taat. Nah, karena kita waktu beribadah itu ada kadang-kadang kulir, kulir, kulir. Nah, wa qat'uhu, memutuskan itu malas, birraja'i, dengan mengharap, bima indallahi ta'ala, dengan sesuatu nang ada di sisi Allah. Bila kita malas baibadat, timbulakan pahala nang cagaran kita dapat, surga nang cagaran kita dapat, bidadari nang cagaran kita dapat. Kulir kita baibadat, kulir kita manuntut ilmu, timbulakan. Mun aku kulir manuntut ilmu, aku jadi napa kena? Sementara urang nang manuntut ilmu dijamin surga. Urang nang manuntut ilmu dapat bini bidadari. Wah, timbul jadi semangat. Biar kada ikhlas dahulu bagi orang-orang sufi, tapi bagi orang-orang awam, ikhlas itu terbagi macam-macam. Nah, termasuk orang nang baibadat maharap surga itu masih ikhlas. Urang baibadat takutan masuk neraka itu masih ikhlas secara hukum fikih. Tapi kalau tasawuf kada ikhlas tu pang. Nah, kita nang tahap dasar aja dahulu. Yang kedua, ba'isul maili ilal ghaflah. Pendorong dari kecenderungan ilal ghaflah, kepada lalai. Kadang-kadang baibadah tu kita, si nafsu tu lebih cenderung kepada lalai, kada ingat di Tuhan. Kada ingat di Tuhan, bahkan mungkin meninggalakan apa nang disuruh Tuhan. Akhirnya kada kawa kita baibadat, kada kawa kita menuntut ilmu, kada kawa kita baca Quran, kada kawa kita sembahyang berjamaah. Karena memang kecenderungan si nafsu itu kepada lalai, kepada lalai. Nah, wa qat'uhu, memutusakannya nih. Kaya apa? Bil khauf, dengan takutan, min adzabillahi ta'ala, daripada azab Allah. Amun kaya ini sembahyang, memang sifat nafsu ini condong kepada kulir. Dipaksakan sembahyang. Nafsu ini mendorong kita kepada ghaflah, lalai. Hatan sembahyang aja kada ingat di Tuhan. Hatan sembahyang kada ingat di Allah Ta'ala. Siapa nang kusembah ni kada ingat, siapa nang kusujuti ni kada ingat, siapa nang aku ruku ni kada ingat. Karena memang sifat nafsu tu ghaflah, lalai. Nah, ada kecenderungan untuk nang melupaakan Tuhan tu. Matinya Nabi tu dalam satu kesempatan melajari kita doa agar kita tu ingat lawan Tuhan. Handak makan, Bismillahirrahmanirrahim. Ya sudah. Artinya dengan Allah nah aku makan. Napa nang ku makan ini nikmat Allah nah. Tapi mana kita? Banyak kada ingatnya kalo, kecenderungan kepada lalai itu luar biasa. Handak tuntung makan, Nabi melajari pulang. Tuntung malam Nabi melajari. Kenapa? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulilladzi at'amani wa saqani min ghairi haulin minni wala quwwah. Sekira kita ingat lawan Allah. Nah, Nabi itu melajari. Tapi nang ngaran si nafsu ini kecenderungannya kepada ghaflah, lalai, itu pang tu dah. Jadi dipaksakan, ditimbulakan merasa takut. Amun aku nang kaya ini hatan sujud, sujud ke siapa? Hatan sujud. Mangganang si galuh nitu, berarti tasambah siapa? Nah. Hartan sujud mangganang pahumaan, hartan sujud mangganang pohon getah, hartan sujud mangganang pohon lumbuk. Ayo, tasambah siapa? Tasujud siapa? Nah. Takut, lalu takutan itu. Takutan bila ku lalai ini diazab Allah Ta'ala, ya Allah. Maka Allah kada memandang zahir, Allah memandang hati. Urang dalam penjara, arah kiblat diandaki urang patung atau salib, nya sujud. Kada papa amun hatinya sujud kepada Allah Ta'ala. Sebaliknya urang nang di Ka'bah, urang nang mahadap Ka'bah, sujud sembahyang mahadap Ka'bah, Bila hatinya niat menyembah Ka'bah, murtad. Murtad. Ayo. Nah, itu gara-gara napa nah? Gara-gara lalai ti pang, gara-gara si lalai ti ngarannya, lalai. Nah, timbulakan takutan lawan Tuhan. Bila nang kaya ini aku, kaya apa aku Allah Ta'ala, kaya apa Allah Ta'ala. Nah, kemudian soal ما هي القوادح وبما يتم قطعها. والله أعلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله. الحمد لله رب.